He kohi pūtea hei whakapai ake i ngā whare paku o tētahi o ngā marae nui whakaharahara o Rangitukia. Koira te ia o te kaupapa i whakahaerehia ai i ngā rā nei. 45 te tau i whakatūria te marae o Tairāwhiti. Nō reira he tawhito ngā wharepaku. Mō ō mātou wharepaku hou e wawatatia nei e mātou mō ngā tau 20. And you can see that our boiler cupboard, uh, boiler, if you have a very good look at that, it's about ready to fall over. The toilets, we don't have any wheelchair access here. If you go into our showers, we have very special drainage in there. I runga i te mea kāre he moni ki te utu i tētahi pēne whakatangitangi, me pēhea? And i au e tipu ai, kua rongo au i ētahi tāngata nō konei, eh, ka mau te wehi ki te waiata. Kātahi te iwi tautoko ko tēnei, Te Whānau a Hinepare. 200 ngā tīkiti i hokona mō te 20 tāra. My baby whispers in my ear. Tata ki te 40 mano mā rima kua kohia e te iwi. He knows the things I like to hear. 30,000 te toenga. He wāhi noho mō ngā kaumātua, he wāhi horoi. Pai kē atu te kua hōhā ngā tāngata te haere ki te awa ki te horoi ērā mea katoa. Engari mēnā e pīrangi koutou ki te homai ētahi koha mō tō koutou marae, kia kaha rā, pā atu ki taku Facebook page. Tāria te wā e ai ki te iwi, kei te ara mai ngā wharepaku hou. Ngāhuia Wade, Te Karere.